На те писме подсетиче нас, тета думица антитайкунка у писми. Чао. Болест, па ки је доша, ројак јој, муж. А барба, думе, антитайкунац. А стаје се догодило? Оде стаје. Добро. Барбанте. Ili pojavatila, korona u... Kakve su vaše uspomene na ovu pismu? Samo ću te reći. Dobro. Ćao. Jedan, dva, tri, se pisma u brodo komercu o marim čao, ali ne čao tuđu čao, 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 čao ne kužba u 16 djecu i se mora da doma pomoć hotelima pa pisma se ori od orišća